wa rahmatullah. Aijja añára saiyum de noiya nele de fañs clasor English textbookor bútore añára yar age page number 7 ore céc goijjí, ehón page number 8 ore start goijjum. Yom tuloti foijjum ne. Yom mazé leké de son, read the history. Read mani foro, the history mani kahani ganore foro. It is rainy and windy today. It is rainy mani zor wala. Rainy, ibare RANIY, rainy. And windy today. Aijja zor wala edde ar batac wala. Windy mani boiyar ore hoó de ne, boiyar wala. It is rainy and windy today. Aijja zor edde ar batac wala hoiyé de. Yar fore ibe hoó de, yes, it is, oh no, my bag. Ei fua ibe hoó de. Ite hoó de bala, ite juab de, yes, oi. It is yián, oh no. Ar yián, hoiyóre, oh no, hoiyóre hoó de, my bags, añár bag bizar goi, mani bagor hotá hoó de uitaró. Ite hoó de amotto, oh no, I cannot find my pencil cause. Oh no, hoiyóre hoó de ro. Inga aró gada funny video sailé, oh no, en no. Iba óilde really English ore hoó de, oh no, hoiyóre hoó de. I cannot find. Añí tuai no faidde, tuai no fair. My pencil cause, añár kuambere, kuambe hoilé buzó né, holom eri de, holomor kuttare añí tuai no fair, hoó de, buzí faijjó né? Yar mazé hoó de, Bubu, did you see my pencil cause? Bubu, one deikká né, dekíla né? Mor holomor kuttawa, mor holomor, mor kuambowa deikkó né? Endilla hoó de hondilla, Bubu, did you see? Bubu, one deikkó né? Bubu hoó de uggwá, amotto bubure hoó de no, bubu mani uggwá maincór nam. Añárattu bubu mani bor boinore hoó de né? Bubu, did you see? One deikkó né? My pencil cause, añár holomor kuttaware. Bubu ye juab de, no, I don't, I didn't, I didn't, añí no dekí. Let's go, we are already late for the class, hurry up. No, hoiyóre hoó de, no dekí hoiyóre amotto hoó de, I didn't. Ibare I did not en hoó de né, I did not. Ei hísabe añí no dekí. Let's go, hóre zai goi. We are already late. Añárattún ebela ódde deri ói giyói ya. Añárattún eka ódde deri ói giyói ya. For class, class or level ore. Hurry up. Toratori zai goi. Mastor hoó de, may I come in? Mastor hoó de fuain de. Fuain une hoó de, may I come in, teacher? Mastor ze añára bútore golit faijjum né, en hoiyé. Serama iba, mastor iba juab de, come in, you are late. Come in mani aiyó, de come in, you are late. Aiyó, onorattún deri ói giyói, en hoiyé. Amotto iba hoó de, iba óilde English or uggwá teacher, iba hoó de, take out your English textbook and turn to page 6. Take out mani bair goró. Your English textbook. Tuáñrar English textbook ore bair goró. Honó uggwá maincóre tiañ bair goró hobor dóri gele, take out your money. Ki óibo? Take out your money. Otóba honó uggwá maincóre fan bair goró hobor dóri gele, take out your betel. Endilla hoi fariba né? Kintu hoó de take out your English textbook, onor English textbook ore bair goró. And baade turn to page 6. 6 nomboror pisthar mazé wapes kúlo, en hoiyé, buijjó né? Yar mazé hoó de, may I borrow, añí udár loi faijjum né? A pencil, uggwá let pencil ore, please, meherbani gorí ore. May I borrow a pencil, please, meherbani gorí uggwá añí let pencil ore udár loi faijjum né, hoiyé. Hétun mazé iba ye, fua iba ye hoó de, sure, becók fariba, here you, ótiya loiya, here you are, ótiya loiya, hoiyé. Ei hísabe ze zare holom dito hoó de, cúkuriya goré de, thanks, cúkuriya, hoiyé. Ibare thank you no hoibo né, thanks. Yar fore yar mazé mastor niye hoó de, okay, let's have a lunch break. Break ibar mani óilde Bangla hotár mazé birotto don, mane alesing buli hoó. Uggwá fuaindóre kélaibálla, mane uggwá cómo de, mane ibare break buli hoó. Ei hísabe let's have, añárattún asé a lunch, duñjar hánar break mani cómo. Duñjar hánar time, hánar uggwá háli time asé añárattún, hoiyé. Ei hísabe yar mazé hoó de fua ite ki hoó son, let's go to the canteen. Añára zai hána hade uggwá room or mazé, hána hade room uggwá mazé amotto. Ín eçé nai, añárar decór mazé uçé Rengunor ikká asé, kintu Bormar Tormar mazé nai, Bútidong, Maundu, Ratirong mazé añí no dekí. Asóle ki añí ki eçé muruni fottu ekkán duñjí né? Te añára ziyán accíl, yían mane accíl, canteen ziyán asé, yían mazé kussú gula galai besi. Duan yían mazé bát tat hái fare, no buzó? Yíanore canteen buli hoó. Good idea, beci bála idea, en hoiyóre ite hoó de bála. Look, so it is sunny now. Look, hoó de so, it is sunny, hoó de ibá beci gorom. Mane now, ehón. Let's play football, hóde añára futbol kélaiyum, after dinner, after lunch, duñijjar hánar baade añára ki goijjum? Futboloré kélaiyum, en hoiyé. Añára page number 8 ore céc goillám, ehón añára 9 ore kúli félai. Hey, what is this in the grass? Hey hoiyóre hoódde, en hoiyóre hoódde, what is this in the grass? Hóde kéror bútore ki, en hoiyé. Kéror bútore ki, en hoiyé, en hoiyóre baade hoódde, it is my pencil case. Ibá óilde añár kuam be, ite tuar dibe ya. Ite fusár goijjé de. Mane, foila ite hoódde, ite ki hoiyé son? Hey, what is this in the grass? GRASS, grass, ibár mane kéror hoódde. Ite hoódde ebela, it is my pencil case, ibá añár holomor kuttá, ibá añár holomor kuttá, holomor kuam be hoiyé dile ne. Ite hoódde abar, great, you are very lucky, tuáñr bicí kual bala, tuáñr bicí kual bala, en hoiyóre hoiyé de, buijjó né? Ite hoódde ebela, nice shot, bubu, nice shot, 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 ibár mane óilde honó uggwá maincé bol cút goijjé, mane bol cút goijjé, bol uggwá free kick maijjé, mane bol uggwá corner maijjé, e un cút ibá hóde bicí bala óiye, honó uggwá maincé penalty maijjé, e ibáre shot buli hoó. Nice shot, bubu, bubu, tuáñr mara bicí cúndor óiye, bubu, tuáñr free kick mara bicí cúndor óiye, hoódde. Añí onore buzái fari félailam. Yar fore hoódde, in group of the three, at the three, act out the story from the 5A. In groups, hóde dhái bani bani, of the three, hóde tinnwá, act out, hóde tinnán jinísore ki goró, jumla gorí gorí hóde group bani bani dase, mane bair goró. The history, kaháni ókkolore from 5A, 5A ttú bair goró, hoódde, buijjó né? 6A mazé hoódde, in group, hóde group, in group of three, tinnwá group inor mazé, write, lekó, what Kuling, Mawe and Bubu want to do after school, beginning at the let's go. E tinnwá group óibo de, ín bóle hon har har hoibar né, uggwá bóle Ling e ki gorér de yián hoiba, Kuling hóde ibá ki gorér de yián hoiba, ar uggwá bóle Mawe ki gorér hóde yián hoiba. Ítarattú ki goittó mone hoódde jiníc yián hoiba. En baade Bubu, Bubuttú ki, ítara hísabe uggwár nam óilde Kuling, ar uggwá óilde Mawe, ar uggwár nam óilde Bubu. Want to do, ítarattú ki goittó mone hoódde after school, school or baade. Beginning, cúruttún, school or baade de, school or cúrut mazé tarattú ki goittó mone hoódde yián loiyóre lekító hoódde. With let's loiyóre cúru goró, ki loiyóre? Let's loiyóre goró. Ei hísabe tará hoçé zargói? Let's go to school. Endilla mane, to ite hoçé, ei je, ite hoçé zar, school ot zar diya. Yián to illa hoitó fariba. Ottú uggwá añára eçé sentence foijjí de hoi faro niya. Yián mazé ya. Ei yián mazé uggwá sentence ore foijjí ya. We have already, yián tuli tulim diya. We are already late for class. Hurry up. Añárattún ehón foijjonto deri ói giyói, añára toratori zai giyói, eén hoitó fariba. Zaga yián mazé. Ei, endilla gorí ore, ítara tin zonore añára uggwá loi barai, amottu ite ki gorér fán lage, añára sóge saiyum, ite school ot foóñsar fán lage, sir amottu fusár gorér de, sir amottu añí goli táizo né hísabe, kiyán óibo, endilla ene mazé uggwá fusár goijjé de, añí tuáñre ekkuwar aní didde, buijjó né? Yián mazé fusár gorér de sóna, may I come in, teacher? May I come in, teacher? May I come in, teacher? Maicá zai aitté zunne en hoi fusár gorér de, yián ore dite fariba, yián mazé buzí táizo né? Yar fore ítara Bubu tara hoçé zar de, canteen or mazé zar de, CAN, canteen, ten, canteen yián ekká de, yián or mazé zar de, Bubu hóde goiyé. Ibá yó hoçé zar de, school or mazé zar de, ki loi zar de, theng cycle loi zar de. Bubu goes to school by bicycle, Bubu yó school ot zar de ki loi re, bicycle loi, theng gari loi re. Yar fore yiáne ki gorí sai félai, amottu page number 10 ot dóijjon de. In group of the three, tinnwá group loi re. Suggest, mocuwara do, what you want, tuáñttu ki mone hoódde yián, to do, ki goríbolla mone hoódde yián ore, with your friend, onor fuañijja loi re, after school, school or baade tuáñttún ki goittó mone hoór, ar ki mocuwara diba tuáñr fuañijja aijja ókkolore, e hoódde. Suggestion mani mocuwara re hoó za, advice mani yó mocuwara, suggestion mani yó mocuwara, English or mazé advice uggwá asé, amottu suggestion yó uggwá asé, in amottu zaga zaga estemal gorá bec kom asé, amottu. What do you want? Tuáñttu ki goittó mone, what do you want to do? Tuáñttún ki goríbolla mone hoór with your friend, onor fuañijja loi re, after school, school céc or fore ki goríbolla mone hoór, hotá yián ore hoi dóne ze. Añára ibá durut furai di, page number 10 or mazé ar uggwá sobok ore añára upload goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.